Sayu ati niki jagat Kapal. Kéné nyén linggah kalah né cara main sepak bola tiang riki. Nembé titiang aturang ayah mriki, tepuk tangan malih pisan dumun untuk sekaa gong titiang. Dija buin maan ngalih sekaa gong truna-truna, klian gong gedé-gedé. Oh, ageng-ageng niki samian niki STT. Beli. Oh, beli STT samian niki. Tukang kendang STT. Nggih, beli ampun makacamata. Kari truna. Jakti. Nyak beli jak tiang. Oré nyaut munyi monto, kayang beli jak tiang nyak, wé jak konyang nyak, kéto prajani ya. Nembé titiang atur ayah mriki ring jagat Kapal, ngiring cakupan tangan karang kalih makasamian dumun sareng sami semeton iriki. Om Swastiastu. Adi bedik kéné nak, padahal liu penonton riki Ratu Batara Batari sané malinggih-malinggih riki ring ajeng, sapasira né tan nyawis Om Swastiastu titiang. Madak mulih né benjak gelam mangkuk-angkuk né. Om Swastiastu. Sing panas ya. Wéh, panas ibu ada di bucu langsung Om Swastiastu. Pasti jajah ibu gelam mangkuk-angkuk, Bu, nggih. Tenang, Bu. Yén ané tua-tua gelam mangkuk-angkuk sing kéngkén, ampun ada rabi, ané truna-truna né. Penabuh, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Santi Santi didian. Gus, sira pesengané? Arti ya bahasa Bali jani né. Ngoyong, ngoyong. Sira pesengané? Siapa namanya? Nak kolok niki, Bu. Siapa namanya? Kok kamu nanya? Ya, Metut metakon. Siapa namanya kamu? Nyén adané, Gus? Dék Ta adané. Dija umahé? Oh, nak sing nawang umah Ratu Batara Batari, sané malinggih-malinggih riki, sapasira né tan nyawis benjapan. Nyak ngorin, nyak, nyak. Nak kéto carané. Sira pesengané? Dék Ta. Suba kelas kuda? 1 SMP. SMP. Mai nyak maju, bangi deh bekel. Eh, pisagané nyak dék 50, dék 50, dék. Wéh, mai, ané baju, ané selendang biru, mai nak. Sekan ke bangi deh 50, mai nak. Mai nah. Asalnya bisa menjawab, maan pis benjap. Anak-anak, sekarang hari apa? Pada Minggu didiané. Oh, libur kan ake. Sekarang hari apa? Jumat. Besok hari apa? Sabtu. Kalau ibu bekerja harus dibantu. Kalau bapak bekerja harus dibantu. Kalau ibu dan bapak bekerja harus. Nyén sai mareng mémé bapak ané magaé né? Nyén? Nih. Mai nak, bangi deh bekel. Mai, mai. Oh, Ketut adané. Tut, Tut, mai, jak Metut, ajak Entut, Entut, mai. Amun sing nyak, ada sekaa, kén tukang kajar dini. Tukang kajar, sira pesengané, Beli? Ketut masih. Sekan, sekan, Ketut nyén? Ketut Nyamprut. Lu ngadan panak bébék jumah Meri dah nih. Ketut Nyamprut, oh Ketut Nyamprut. Tukang kecek, eh? Kecek, kecek. Cukup dua kali. Kecek, kecek. Nyumunang. Beli Ketut, oh Beli Ketut. Napa nak bibih, ha? Eh, lima kan kecek, kecek. Nyén ada tukang kecek, ha? Berarti dini di jagat Kapal ngelestariang ané madan KB Bali konyang, maketut tepuk tangan dumun untuk jagat Kapal. Tukang kecek, Beli Ketut, Tut nyén adané? Tut Lenong. Sekan, sekan, Ketut nyén? Wih, Ketut Ledang dah nih. Ketut Ledang menarik hati. Beli Ketut, Beli Ketut Ledang, aku punya pantun untuk kamu. Sekan adané Ketut Ledang, Bu. Eh, sakit gedé. Tut. Tut. Suling, tukang suling. Tut. Tut. Beli Ketut. Kakakku sayang. Duh, nom kalau mah. Tepuk tangan malih pisan untuk sekan gong tiang. Kreatif, dija bé ngalih muda-muda sakadi niki nggih. Riki ring jagat Kapal nembé titiang aturang ayah, mriki ledang titiang cah-cah, napi malih nyingak ibu-ibu semeton riki sareng sami, no. Yén niki, yén wénten riki ring jagat Kapal niki sampun ané madan nglestariang seni budaya Bali, napi mawinan? Cingak. Yén nu Ketut ya, nan. Tapi garang itu, nan. Ah, contohné, mangkin sakadi né wau kan, napi wastané tren musik yang ada di TikTok nih gitu tuh. Nih contoh cara alit-alit nih kéné-kéné itu. Pasti lén musik nih. Kéné gak, kéné musik nih, nah, ada anak-anak mau punduh cara kéné, pasti kéné gini nih. Nyalian timah belalang keke, emping peyek campurin bedalu. Ilang uli jumah ngakune ke proyek, nanging proyek uberin tak elu. Ah, yén anak-anak nih pasti kita, yén ibu-ibu bajang-bajang, lén bo. Napi wastané tren TikTok nih, ah. VOV, aku lagi cari mantu cager. Ah, betén misi foto méméné, foto bapak, eh, foto méméné, foto mantuné. Eh, Gék, saking napi? Tiang saking Badung. Ah, Gék madué gelar, Gék? Nggih, Bu, tiang madué gelar. Gelar Gék napi? Gelar gelur. Gitu, Bu, yén bajang-bajang. Yén ibu-ibu sakadi niki, dah, pasti ngisi apa ya, Prajani, oh. Langsung, Bu, nggih, tren TikTok nih, gini gitu. Udah, apa namanya, udah pernah ditinggal pas sayang-sayangnya ya, Dek? Jangan ya, Dek, ya. Oh, ini melajah pang seleg. Apa adané, pang seleg raga melajah untuk anak-anakné. Da tawang matunang gén, harus raga melajah majejaitan. Kan kénten, Bu, nggih, ya dados nak istri nggih. Ah, yén ibu-ibu apalagi né tua-tua kéné. Contohné, beksoné beda lagi. Apa buin ibu-ibu né sesai demen mapayas. Jani ngelah tas kurenan demen maceki. Kurenan maceki génang. Panak sing ada nyemput. Lén ba musik beksoné. Tetandingané ba video malu, tetandingané video. Langsung misi ba beksoné. Lacur tiang nu mitis dadi anak elu. Tukang gong ningil dia. Gong, gong. Nganten mai ka umah beli ngoreng talu. Né bapak-bapak ané sing nyak kalah sindir, bin ngaé status masing foto kisa né, gambar anu foto, foto cekrek, ah, langsung update statusnya. Lacur-lacuran tiangé dadi kurenané I Nyoman sing taé ngayeh peningalané ulung. Ningai nang sing trima, ningai gedeg basa, ningai tiang tersinggung. Beli Ketut. Bang cepok beli. Yéning upamiang gula batu ragan beliné, anggon tiang tambah, kuala tiang marasa uyah. Tulungin ja tiang terima tresnan tiangé, tiang nyadia lakar ngaénang beli bagia. Tiang nyadia lakar ngaénang beli bagia. Adare, darare, rarira, darara, dare, darara. Eh, kelian gong seduk kan basang to, ah? Apa orang beli? Apa orang beli? Dare, darare, rarira, darara, dare, rarara, dare, darara, rarira, darara, dare, rarira, rare. Titiang ngiring pikayun beli, titiang ngiring pikayun. Jangi jangir seng sengi. Seng sengi, seng seng jangir seriang. Aduh, dora roti, kelap kelap ngalap bunga. Langsing lanjar pamulané adat gading. Jangiran seriang antuk rora roti. Beli Ketut, adikku sayang. Tutug nih. Nyang, nyang. Tepuk tangan malih pisan. Yan kayun pakedék pakenyum nika nap tiang napi malih pamekasé wénten titiang riki ngaturang ayah. Riki ring panepi siring jagat Kaliasem, riki ring Sétra Gandamayu ngiring sapamargan Ida nunas sugra. Mangda tan keni cakra wibawan Ida, Ida mapesengan pu barang Ida nak sakti, sira nénten uning riki ring jagaté. Lédang niki semeton ya tiang cah-cah, tiang nak bingung sejatiné. Tiang madué sesuunan. Duké nguni nak untung nika ka aja nane, ka pasih ya. Celapa ketumpung bu nak sakti sesuunan titiang niki jati, mangkin jeg bin idup to. Kénkén carané né nunas kesaktian mangkin malih. Mangkin énten tangkil tiang pang becik. Ngereh genah dumun. Peh linggah kalang luwih Ratu Betara. Singgih Ratu, durus-durus maungu, titiang sampun sayaga. Nyanggra risé pamedalang Ratu, durus-durus Ratu. Yo.